Maupay nga aga. Kada sugad hini nga oras, antes mag-alas 4 iton kaagahon, iton relo. Antes mag-alas 4 iton kaagahon, nagmamata na ako. Agod mag-devotion. Nabasa na ak Bible. Ngan magpe-pray. Damo it akon magin pe-pray. Kaapit iton it aton mga government officials, law enforcers, mga mulupyo hini nga aton bungto. Kay kinahanglanon. Kinahanglanon iton pastor, mga pastors magpe-pray. Ngani, dapat kita ngatanan magpe-pray. Kay may-ada pupluanganon nga siring, "A day without prayer is a day of danger." May-ada liwat nasiring, "A day without prayer is a day without power." Kinahanglan man kita nakadepende ha Diyos aton mga kinabuhi. Karuyag ko sidngon, kinahanglan kita nga mag-aampo pirmi. Dadayaw ha Ginoo, papasalamat. Mangangaro hiton mga kinahanglanon. Damo it aton mga kinahanglanon. Diri dapat karuyagon iton, karuyagon dat at ig-iinampo. Mga needs naton. Ano ini nga mga needs? Iton guidance it aton Ginoo. Diri una pagpinangaro hin kwarta o pagpinangaro hin mga material. Guidance it aton Makagarahom. Proteksyon, wisdom, matikang ha iya. Ngan makalampas kita mga pagsulay hiton kaaway. Mga kinahanglanon iton, it ak pagpe-pray, diri la hi ako. Diri la para ha akon pamilya, diri la para ha ak gindudumara nga church, kundi gihapon ha iyo nga mga otoridad, government officials, law enforcers, employees, employers. Ginpray-pray ko nga amo iton, kon natatapos ak pagbabasa tak Bible, ginpapatag-usa ko iton amo, mga kasangkayan, mga kabugtoan, hin pag-pray. So, amo ito nga diri ako matatapos ta akon prayer hin 30 minutos la, usa ka oras la. Tungod kay hin kadamo hini nga nakalista. May ko la notebook nga listahan hit mga akon ginpe-pray. Tanan nga madumdom ko nga ngaran, mga tawo, ngan labi na gud iton mga tawo nga may damo nga gindudumara nga trabahoon. Ako ito ginpe-pray. What I mean, damo nga gindudumara nga trabahoon, mga leader it opisina. It aton, labi na it aton mayor, it aton chief of police, mga head of offices. Ginpe-pray ko iton. Sa ako kamo pirmi it akon prayer. Kay ha kamatuoran, diri man iton naayon iton Ginoo nga aton prayer makaiya, makasarili. Kunta mag-iinampo ako para tak kalugaringon la, para tak pamilya la. Igpe-pray ko iton, kay usa pa, aada ta Bible. Ay, igpe-pray naton iton iba. Ngan ini nga mga tawo pala nga na-attend hiton church. Sobra 100 ini hiya. Sobra 100. Plus, iton ako nga gintututdoan dida gawas. mga cell groups, mga Bible studies. Ginpe-pray ko iton. Akon mga kapwa pastors ha Region 8, may-ada dinhi harani 100 nga mga Baptist pastors. Diri pa nga iton kaupod it mga GIL, diri pa it kaupod. Mga Baptist pastors pa la. Region 8, harani 100. So, nakalista didi, mga ngaran. So, ako ginpe-pray iton pamilya, it mga congregations. So, asya iton it akon trabaho. Salit ako, may-ada ko hin nababaroan nga it pagpastor, kay may-ada mga napakiana. Ano gud kuno it pagpastor? May-ada ko la baton, nagbaton siring ko. Dapat may-ada ko gud halarom nga paghigugma hit mga tawo. Halarom nga paghigugma ngan hababaw nga mga luha. Ako, ginpupudngan ko nga makakagtangis ako ha publiko. Pero kan nag-uusaan la ngani ako, nagpe-pray ako. Labi na kon nakakadumdom ako hiton mga nagkukuri. Di gud mahimo, mga kasangkayan, nga di gud ako magtangis. Tatangis talaga ako. May-ada mga tawo nga kuri-kuri it kabutangan. Dapat makalampas, dapat makayanan nira it ira mga sakit. It iba liwat, too much poverty. Iba-iba la nga mga klaseng problema. So, asya la iton it akon nabubulig, mga kasangkayan. So, kapwa ko mga pastors, mga head of offices na Basay, aton mayor, aton chief of police. Pirmi ko kamo kaapit akon prayer, adlaw-adlaw. Di ko kamo nakakalimtan. Tungod kay siring ko pa kanina, mga tawo nga damo it gintatrabaho. Mga importante nga mga trabaho. So, dinhi la, asya ini, yana magbabasa ako, pagbasa Bible, magpe-pray ako, natatapos ak hini, agsuban, alas 6 o pasado alas 6, ako natatapos. Nakahuman ko pagpe-pray. Pagkahunahuna ko, may-ada ko pa hini nalimtan. Nabalik na ako pag-pray. Asya iton it usa it akon mga trabaho, mga kasangkayan, mga kabugtoan ko ha Ginoo. So, dinhi la, damo salamat. God bless you all.